tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over. Bog smo ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Danas igramo Rocket League. Čujte, meni je Rocket League jako zabavna igrica. Jednostavno igra mi se, eto. Lako rečeno. Naravno, ako se Rocket League sviđa, like, share, subscribe. Napiši u komentarima da li želite još neku igru. Napiši u komentarima. A mi krećemo tek. I ljudi, evo nas. Ušli smo u tekmu. Igram sad botu. Inače nisam uopće zagrijan. Još me ovaj moj gurnu. Igrao sam FIFA, a drugo smanjio sam zvukove. Bravo! 1-0. 1-0. Nitko mi nije na internetu. Mislim, nije jedno jutro kao prošli put, ali dva. Mislim, 2 popodne. Dobro je. Holy cow. Kako i uzme turbo Jona, brine. Nabije. Bravo, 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 bravo. Joj. To je to, to je to. Naljutio se. Mislim bolje za nas. Joj, matko. Joj, joj, joj. Do, bravo. Nećeš. To je to. Bravo. To. Dodirnuo sam je. Toxic. Teammate toxic. I ubi me. Evo ti je toksični. Možda pošto me ne zna da sam toksičan, onda je on. Izbio sam ga. Tako je. Dobro, ajde, turbo. Ništa. Ne! Ne šat. Pa šta on napravio? Sad ćemo opet ukrati gol. Hajde, toksični moj. Kaže meni da sam toksičan, a... Hajde, napije. Eto ti na, i ko je za toksik? Što si napravio? Što si napravio? Ništa nisi napravio. Ja zabeg ketriko ništa. Ajmo moj toksični. Soul ti mi je obranio gol. Bot mi je obranio gol. Neće. 4-1. Mislim da je gotovo utakmica.
moj gol. Nije, joj. Joj, dobro, vodimo samo 5-1. Lio. Kibabe, kibabe, kibabebe. Evo ti. Hajde, zabij gol sada. A si vidio što si uzeo 300 golova, sad zabij gol. Dobro je. Evo ti, čisto. Tako se igra. I kiba blivo. I to je pobjeda. Ništa ljudi, pošto ovo će može do 15-0 ići. Ja vam sjedim kad uđem. Ovo je toliki papa ko čovjek. Supreme Rival. A vidi se. Salt je obranio. Nije ozbiljno Salt je obranio. Eto ga. 8 mjena samo. Joj. I pobjeda ljudi. Pobjeda, ja se kad dođem u sljedeću tekmu. I nas ljudi u drugoj i posljednjoj utakmici. I opet igram sa botom. Da, nadamo se, igramo protiv Legenda. Nadamo se pobjedu kao prošlo. Da uspijem po prvi put 2 pobjede. U 2 tekme. U epizodu tako. Joj, matko. Velika lik ili što? Joj. Uništio on mene. Ne vezi, ja ću vam gol. Oh! Što ovaj Junker radi? Što ovaj Junker radi? Može se mota tamo iza, hvata onaj turbo. A mi prijemo gol. Joj. Joj. To. Pa kako opet, pa kako nisi uspio izbiti? Još mu turbo. Još mu ping loš. Treba tu ravno samo napucati. Da on dritu njega. Joj. Neće biti. Gol. Dobre, 2-1 je. Ima još vremena. Nijem se reći, ovo je otišao po onaj turbo. Ajmo. Kokiks. Ti to možeš, bravo. Nećeš. Bravo. Dobro, ja sam malo kurnuo ovog. Tako da pričam s njim.
Dobro je. Ne, nije dobro, nije dobro. Ne, joj. Joj. Nisam trebao poletiti. Koksilu, molim te, spasi nas. Dobro. To. Ajde. On to fullu loptu. Gol. Bravo. Ne ga što mi u krug gol, mislim da ga je zabio. Flip testing. I još ima nade za nas, još 3 minute ostalo. Nije dobro. Nije dobro čim je ovaj full u loptu. Okej. Kako se tamo odbila, tamo mi to reci. A imamo. Da bi gol. Može se malo ljuti, ali nema već, zabili smo mi gol. Nice shot. Ništa imamo mi pravo da pobjede, zašto ovako? Ovo ne liči na ništa. Joj, ne, zašto napravio? Okej. To, matko. To. Joj, ne, fullo sam loptu, jao. Jao, matko. Joj, smutanac. Ojte. Dobro. To, iznenadio sam ga. Ajde, tu sam. To. Ne, jao, što sam to fulao. Nema veze. Joj. Pa kako, majko. Dobro, ja svoju zvezdu digao sam ovom mom. Ništa imamo. Idemo dalje, moramo. Joj. Ajde. Bravo. Super. Ja čuvam gol. Što je radio? To. Ne! Super. Pa što mi je lupa, joj? Je li ovo gol? Ti mi znaš da je ovo gol? Kako je ovo ušlo? Ja ne znam što. Je li ovo Černobil? Dobro. Okej. To. Daj mi turbo. Evo ti, ajde. To, gol. Ne. To. Bravo. Ja ne vjerujem. I sad kako primimo gol, nećemo, dobro. Ja ne vjerujem. On pogodio sativu, ja pogodio sativu. U istoj akciji. Ma, ne brini se. Evo je. Ajmo.
Gol! Gol! Moj botovi, legendi. Čekaj, ovo je stvarno ušlo u gol. Ništa, hat-trick. Šutac, šire, kraj, šutac. To je to, pobjeda! 2 pobjede u epizodi. Znate kako se kaže, kada bude dobro treba stati. Izaćemo iz tekme, nećem više. Tako da ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidjela. Nadam se da se sviđa što sam pobjedio 2 za redom. Ako je like, share, subscribe. Mislim u nekoj sljedećoj epizodi. Do tada, čao! Opa, čao!